Dhammatthattayāraṇākehi devataṅgesu desakaṃ, anantanāyapaṭṭhānaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Yāraṇākehi စတုတ္ထသတ္တာဌာနတွင် ခေါ်ရွှေကျောင်းတော်၌ Dhammatthattaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း လွန်တင်ဆန်းသည့် ရွှေကျောင်းတော်မြတ်ကို သဗ္ဗညုတဗုဒ္ဓတတ်ဖြင့် ခုနှစ်ရက်ပတ်လုံး မပြတ်သုံးသပ်တော်မူပါပေတတ်သော Devatāṅge မယ်တော်မိနတ်သား အမှုထား၍ ခစားရောက်လာသော စကဝါမ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ကို Anantanāyapaṭṭhānaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း အဝင်ပါ မဟာပကရဏတွင် ခေါ် အနန္တနယပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို သုရေသကံ နတ်တို့နေရာ ဝဋ္ဌိသာမ ပန္ဓုကမ္ဗလာမြ ကျောက်ဖျာ၌ ဝါတွင်း 3 လ ခါသမယဝေ မြတ်ထုတ်ဖော်ဟောကြားတော်မူပါပေတတ်သော Buddhaṃ သဗ္ဗညုတဂုဏ် ကိုယ်လုံးခြုံသည့် လုံးစုံသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့ထက် တူဘက်ပြိုင်ကင်း တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို မယံ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီ မနတိသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော် အရှိခန့်၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sabbānarancitāvantaṃ cakkavāḷaparamparāṃ, yā vijjācaraṇa saṃvijjhaṃ dhammaṃ vandāma ādaraṃ. Cakkavāḷaparamparāṃ လေးကျွန်းတစ်မြစ်မို့ ဥရဟို ခေါ်ညာ အဆုံးပိုင်းခြားမရှိ တိသဟတိ မဟာသဟတိ လောကဓာတ်ကြီးနှင့်တကွ စကြဝဠာဆင့်ဆင့်တိုင်အောင် Sabbānarancitāvantaṃ ညိုရွှေနီဖြူ မောင်းမှုတစ်ချက် ပြိုပြိုပြက်ပြက် တလက်လက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့၏ ပျော်မြူးတတ်သက်အောင် နရက်နှင့် ထက်ဖွယ်မက စတာကာသာ ဆုံးစားမရှိအောင် ပြေးသွားခြင်းရှိ၍ ယဝေဇတနသံဝေဇံ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာဟောသည်ခါမှ ယနေ့ကျအောင် မူလပကတိ ထင်ရှားရှိပေထသော ဓမ္မံ မဟာပဋ္ဌာန်းလွန်ထူးဆန်းသည် အင်္ဂမံဘွယ်မဆုံး မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ ဒေသနာတော်အားလုံးကို မယံ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အတရံ ကာယဝစီ မနတိသုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ ဝန္ဒမာ သာသနာတော် အရှိခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ သာရိပုတ္တမဟာထေရံ သန္တနာရိညတိဋ္ဌကံ ထေရသိသေ သုဝဇ္ဇင်တံ သံဃံ ဝန္ဒမ အာဒရံ။ သန္တနာရိညတိဋ္ဌကံ အနောတအိုင်တကျော် စန္ဒကူတော်၌ ဟောမြတ်တော်မူသမျှ မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း မြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ဆန်းဆန်းပြားပြား အကျဉ်းအားဖြင့် သင်ကြားနာယူတည်နေတော်မူသော ထေရသိသေ လင်းနို့သား 500 ဖြစ်သောအခါ၌ မြတ်စွာဘုရား ကဿပ၏ သာဝကနှစ်ဦး ဟောမြတ်ကျူသည် သန္တုပိဋမဒေသနာတော်ကို ကြည်နူးစွာဖြင့် နာရသည့်အကျိုးအမျိုးမျိုး၏ ကောင်းကျိုးဆင့်ဆင့် မြင့်ထက်မြင့်၍ ရှင်မင်းသာသနာကျုံသည်ခါဝေ သာရိပုတ္တပညာသခင် ဧတဒတ်ရှင်၏ တပည့် 500 ဖြစ်ကြသော ရဟန်းတော်တို့ကို သုဝဇ္ဇင်တံ မကျင်းမကျဲ အလယ်အလတ်ဖြင့် မပြတ်ဆက်ခါ သင်ကြားပို့ချပေးတော်မူသော သာရိပုတ္တမဟာထေရံ ဟိုရှေးချိန်မှ ယနေ့ကျအောင် ဗုဒ္ဓဘိဓမ္မာဒေသနာတော်ကို သင်ရန်လွယ်မှု နည်းသစ်ပြုတော်မူသော သာရိပုတ္တမည်ခေါ် မြတ်ထေးကျော်နှင့်တကွဖြစ်သော Saṅghaṃ paramasaṅghaṃ မြတ်ရိယနှင့် သမုဒိတွင်ခေါ် သံဃာတော်များအပေါင်း အရှင်ကောင်းတွေကို mayaṃ တရားဟောတရားနာ ဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနစီ သုံးရပ်တို့ဖြင့် မပြတ်အစဉ် အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော် အရှိခန့်၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်နူး၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi. Sabbadevasukhapakkha gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi. Sabbadevasukhapakkha gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ sandhāvissaṃ anibbisaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhosi puna gehaṃ na gahasi. Sabbadevasukhapakkha gahakūṭaṃ visaṅkhataṃ, visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya dveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa tassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa tassa kaṅkhā vāpayanti sabbā yato khayapaccayānaṃ aveti. Yadā have pātubhavanti dhammā ātāpino jhāyato brāhmaṇassa virūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ suriyo va obhāsayamantalikkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, Sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. အနန္တစကြာဝဠာ အနန္တနတ်ဗြဟ္မာတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အနန္တစကြာဝဠာ အနန္တသတ္တဝါတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္ဂနွေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္ဂနွေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္ဂနွေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္ဂနွေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ တနင်္လာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္လာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ တနင်္လာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ တနင်္လာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ နေမင်းလမင်းနှစ်ပါးတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ အင်္ဂါဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ အင်္ဂါသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ အင်္ဂါဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ အင်္ဂါသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ဗုဒ္ဓဟူးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ဗုဒ္ဓဟူးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ဗုဒ္ဓဟူးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ဗုဒ္ဓဟူးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ စနေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ စနေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ စနေဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ စနေသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရ ချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ကြာသပတေးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ကြာသပတေးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ကြာသပတေးဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ကြာသပတေးသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ယဟု ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ယဟုသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ယဟု ဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ ယဟုသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကြာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ သောကြာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ သောကြာဂြိုဟ်မင်းနှင့်တကွ သောကြာသားသမီးပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ စေတီစောင့်နတ်၊ ရပ်ကွက်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်နှင့် မိဆိုင်ဖဆိုင် လောကပါလ သိကြားဗြဟ္မာ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပတိနှင့် နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗတို့ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဒေါသခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းငြိမ်းကြပါစေ။ နှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေ။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ စေတီစောင့်နတ်၊ ရပ်ကွက်စောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်နှင့် မိဆိုင်ဖဆိုင် လောကပါလ သိကြားဗြဟ္မာ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ တပတိနှင့် နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ် ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗတို့သည် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့၏ ကောင်းကျိုးချမ်းသာခြင်းကိုသာ အစဉ်လိုလားကြသည်ဖြစ်၍၊ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတို့အား အစဉ်ထာဝရချစ်ခင်ခြင်း ကြင်နာခြင်းရှိကြပါစေကုန်သတည်း။ Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetuhetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo, anantarapacayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo, samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammamano viññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā citta cetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttante, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā upaddharūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo paccayaniddito. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ dassantaṃ patambhitameca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃ kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakāṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, Pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā သဲဥ၊ လှိုက်လှဲ၊ မီးပူဆွဲအမျှ အမြဲလောင်တောက်ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် niddukkhā ca သဲဥ၊ လှိုက်လှဲ၊ မီးပူဆွဲမျှ အမြဲလောင်တောက်ဆင်းရဲခြင်းသို့ မရောက်ကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ဘေးဥပဒ်တွေ ဆိုက်ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nibbhayā ca ဘေးဥပဒ်တွေ ကင်းငြိမ်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်သောကရောက်နေကြကုန်သော sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် nissokā ca စိုးရိမ်ခြင်းကင်းကြကုန်သည်လျှင် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. တေတုမ္မကံ မဟာပဋ္ဌာန်းပစ္စယ နိဒ္ဒေသပါဠိတော်နှင့် မေတ္တာတော်ကမ္မဋ္ဌာန်းများကို နာယူကြည်ညိုနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲတာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွားတိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်ရန်သွယ်သွယ်သည် ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena လုံးစုံသောဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. တေတုမ္မကံ မဟာပဋ္ဌာန်းပစ္စယ နိဒ္ဒေသပါဠိတော်တရားတော်များနှင့် မေတ္တာတရားတော်များကို ရိုသေစွာကြည်ညိုနာယူနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲတာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွားတိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်ရန်သွယ်သွယ်သည် ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadhammānubhāvena အလုံးစုံသောတရားတော်တို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. တေတုမ္မကံ မဟာပဋ္ဌာန်းပစ္စယ နိဒ္ဒေသပါဠိတော်နှင့် မေတ္တာတော်တရားတော်များကို ရိုသေစွာကြည်ညိုနေကြကုန်သော သူတော်ကောင်းတို့အား sabbamaṅgalaṃ လုံးစုံများစွာ ကျက်သရေမင်္ဂလာပေါင်းသည် bhavatu ဖြစ်ပါစေသတည်း။ Sabbadevatā အလုံးစုံကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲတာဝရ ကျန်းမာလို့ချမ်းသာပြီး လုပ်စီးပွားကိုင်စီးပွားတိုးတက်သည်ဖြစ်၍ ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်ရန်သွယ်သွယ်သည် ကင်းဝေးရန် စောင့်ရှောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasaṅghānubhāvena လုံးစုံသောသံဃာတော်များအပေါင်း ရှင်ကောင်းတို့၏ တန်ခိုးတေဇောအာနုဘော်တော်ကြောင့် sadā ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī ကိုယ်ရောစိတ်ပါ ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာရှိကြကုန်သည် bhavantu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Mātāpituācariyā ñātisamūhā upāsaka upāsikā catupaccayadāyakā amhākaṃ catupaccayadāyakā averā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhā muccantu yathāladdhasampattito mā vigacchantu kammassakā. မာတာ ပိတု အာစရိယ မိခင် ဖခင် ဆရာသခင် ကျေးဇူးရှင်တို့သည်၊ ညာတိသမုဟ ဆွေမျိုးသားချင်းအပေါင်းတို့သည်၊ ဥပါသက ဒါယကာတို့သည်၊ ဥပါသိကာ ဒါယိကာမတို့သည်၊ စတုပစ္စယ ဒါယကာ ဆွမ်း သင်္ကန်း ကျောင်းဆယ် ပစ္စည်းလေးပါး ဒါယကာတို့သည်၊ အမ္မာကံ ငါတို့၏ စတုပစ္စယ ဒါယကာ ဆွမ်း သင်္ကန်း ကျောင်းဆယ် ပစ္စည်းလေးပါး ဒါယကာတို့သည်၊ အဝေရာ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အဗျာပဇ္ဇာ စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒမရှိကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အနီဃာ ဆင်းရဲဒုက္ခမရှိကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သုခီ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက်၊ အတ္တာနံ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဘောကို ပရိဟရန္တု အသက်ရှည်အောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဒုက္ခာ ဆင်းရဲဒုက္ခမှ မုccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ ယထာလဒ္ဓသမ္ပတ္တိတော အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ မာ ဝိကိစ္ဆန္တု မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ ကမ္မဿကာ ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ ဘုမ္မဋ္ဌဒေဝတာ၊ ရုက္ခဒ္ဓဒေဝတာ၊ အာဂသဋ္ဌဒေဝတာ၊ အာရက္ခဒေဝတာ၊ အဝေရာ ဟောန္တု၊ အဗျာပဇ္ဇာ ဟောန္တု၊ အနီဃာ ဟောန္တု၊ သုခီ အတ္တာနံ ပရိဟရန္တု၊ ဒုက္ခာ မုccantu၊ ယထာလဒ္ဓသမ္ပတ္တိတော မာ ဝိကိစ္ဆန္တု ကမ္မဿကာ။ ဘုမ္မဋ္ဌဒေဝတာ မြေ၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ ရုက္ခဒ္ဓဒေဝတာ သစ်ပင်၌တည်သောနတ်တို့သည်၊ အာရက္ခဒေဝတာ အစောင့်အရှောက်နတ်တို့သည်၊ အာဂသဋ္ဌဒေဝတာ ကောင်းကင်၌တည်သောနတ်၊ ဝေရာ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အဗျာပဇ္ဇာ စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒမရှိကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အနီဃာ ဆင်းရဲဒုက္ခမရှိကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သုခီ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက်၊ အတ္တာနံ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တဘောကို ပရိဟရန္တု အသက်ရှည်အောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဒုက္ခာ ဆင်းရဲဒုက္ခမှ မုccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ ယထာလဒ္ဓသမ္ပတ္တိတော အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ မာ ဝိကိစ္ဆန္တု မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ ကမ္မဿကာ ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ ပုရဋ္ဌိမာယ တိသာယ၊ ပစ္ဆိမာယ တိသာယ၊ ဥတ္တရာယ တိသာယ၊ ဒက္ခိဏာယ တိသာယ၊ ပုရဋ္ဌိမာယ နုဒိသာယ၊ ပစ္ဆိမာယ နုဒိသာယ၊ ဥတ္တရာယ နုဒိသာယ၊ ဒက္ခိဏာယ နုဒိသာယ၊ ဟိဋ္ဌိမာယ တိသာယ၊ ဥပရိမာယ တိသာယ၊ သဗ္ဗေသတ္တာ၊ သဗ္ဗေပာဏာ၊ သဗ္ဗေဘူတာ၊ သဗ္ဗေပုဂ္ဂလာ၊ သဗ္ဗေအတ္တဘာဝပရိယပ္ပန္နာ၊ သဗ္ဗဣတ္ထိယော၊ သဗ္ဗေပုရိသာ၊ သဗ္ဗေအရိယာ၊ သဗ္ဗေအနရိယာ၊ သဗ္ဗေဒေဝါ၊ သဗ္ဗေမနုဿာ၊ သဗ္ဗေဝိနိပါတိကာ၊ အဝေရာ ဟောန္တု၊ အဗျာပဇ္ဇာ ဟောန္တု၊ အနီဃာ ဟောန္တု၊ သုခီ အတ္တာနံ ပရိဟရန္တု၊ ဒုက္ခာ မုccantu၊ ယထာလဒ္ဓသမ္ပတ္တိတော မာ ဝိကိစ္ဆန္တု ကမ္မဿကာ။ ပုရဋ္ဌိမာယ တိသာယ အရှေ့အရပ်မျက်နှာ၌၊ ပုရဋ္ဌိမာယ နုဒိသာယ အရှေ့တောင်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌၊ ဒက္ခိဏာယ တိသာယ တောင်အရပ်မျက်နှာ၌၊ ဒက္ခိဏာယ နုဒိသာယ အနောက်တောင်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌၊ ပစ္ဆိမာယ တိသာယ အနောက်အရပ်မျက်နှာ၌၊ ပစ္ဆိမာယ အနုဒိသာယ အနောက်မြောက်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌၊ ဥတ္တရာယ တိသာယ မြောက်အရပ်မျက်နှာ၌၊ ဥတ္တရာယ နုဒိသာယ အရှေ့မြောက်ထောင့်အရပ်မျက်နှာ၌၊ ဟိဋ္ဌိမာယ တိသာယ အောက်အရပ်မျက်နှာ၌၊ ဥပရိမာယ တိသာယ အထက်အရပ်မျက်နှာ၌၊ သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော သတ္တာ သတ္တဝါတို့သည်၊ သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော ပာဏာ အသက်ရှိသူတို့သည်၊ သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော ဘူတာ ဖြစ်နေသူတို့သည်၊ သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော ပုဂ္ဂလာ ပုဂ္ဂိုလ်တို့သည်၊ သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော အတ္တဘာဝပရိယပ္ပန္နာ အတ္တဘော၌အကျုံးဝင်သူတို့သည်၊ သဗ္ဗာ အလုံးစုံကုန်သော ဣတ္ထိယော မိန်းမတို့သည်၊ သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော ပုရိသ ယောက်ျားတို့သည်၊ သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော အရိယာ ရိယာတို့သည်၊ သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော အနရိယာ ပုထုဇဉ်တို့သည်၊ သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော ဒေဝ နတ်တို့သည်၊ သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော မနုဿ လူတို့သည်၊ သဗ္ဗေ အလုံးစုံကုန်သော ဝိနိပါတိကာ အပါယ်လေးဘုံသားတို့သည်၊ အဝေရာ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ ရန်မရှိကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anīghā ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhī ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာလို့ ချမ်းသာခြင်းရှိလျက် attānaṃ ခန္ဓာကိုယ် အတ္တပုဂ္ဂိုလ် pariharantu အသက်ရှည်အောင် ရွက်ဆောင်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dukkhā ဆင်းရဲဒုက္ခမှ muccantu လွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Yathāladdhasampattito အကြင် အကြင် ရသင့်ရထိုက်တဲ့ စည်းစိမ်ချမ်းသာဥစ္စာမှ mā vigacchantu မလွတ်ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ Kammassakā ကံသာလျှင် ကိုယ်ပိုင်ဥစ္စာရှိကြပေကုန်၏။ Uddhaṃ yāva bhavākārato yāva vusito samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsarā abyāpajjhā niverā ca nidukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhavākāra ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vusito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တစ်ဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ paṭhavīsarā မြေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhissanti ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုမြေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nidukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anupaddavā ဥပဒ္ဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Uddhaṃ yāva bhavākārato adho yāva vusito samantā cakkavāḷesu ye sattā udakesarā abyāpajjhā niverā ca nidukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhavākāra ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vusito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တစ်ဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ udakesarā ရေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhissanti ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုရေ၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nidukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anupaddavā ဥပဒ္ဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Uddhaṃ yāva bhavākārato adho yāva vusito samantā cakkavāḷesu ye sattā ākāsesarā abyāpajjhā niverā ca nidukkhā ca anupaddavā. Uddhaṃ အထက်၌ yāva bhavākāra ဘဝတိုင်အောင် adho အောက်၌ yāva vusito ဝီစိတိုင်အောင် samantā ဤစကြဝဠာ၏ တစ်ဝန်းကျင်မှ cakkavāḷesu တစ်သောင်းသော စကြဝဠာတို့၌ ākāsesarā ကောင်းကင်၌ကျက်စားနေကြကုန်သော ye sattā အကြင်သတ္တဝါတို့သည် adhissanti ရှိကြပေကုန်၏။ Te sattā ထိုကောင်းကင်၌ကျက်စားနေကြကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် abyāpajjhā စိုးရိမ်သောက ဗျာပါဒ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Niverā ca ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပရန် မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Nidukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Anupaddavā ဥပဒ္ဒဝေါ မရှိကြကုန်သည်လီ hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Yampantaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñatvā dhammaṃ sukhāvahaṃ pāpuṇantu visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokamanupāyāsaṃ nibbānaṃ sukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattā kālena sammādevo pavassatu. Yathā rakkhesu porāṇā surājāno tathevīmaṃ rājā rakkhatu dhammena attano va pajaṃ pajaṃ. Mayā ငါသည် yaṃ kusalaṃ အကျင့် တိဟိ ဥက္ကဋ္ဌ မြတ်သောကုသိုလ်သို့ pattaṃ ရောက်သင့်ရောက်အပ်ရောက်ထိုက်ပါပြီ။ Tassa kusalassa ထိုသို့နေ့စဉ်နေ့တိုင်း paṭhaṃ paccayuddesa 24 ကြိမ်၊ paṭhaṃ paccayaniddesa 24 ကြိမ်၊ paritto ဆဋ္ဌရနှင့်တကွ မေတ္တာတော်ကမ္မဋ္ဌာန်း စည်ပန်းရသောကုသိုလ်၏ ānubhāvena အာနုဘော်တော်အားဖြင့် sabbe အလုံးစုံကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် saddhammarājassa တရားမင်းဘုရား၏ sukhāvahaṃ လူချမ်းသာ နတ်ချမ်းသာ နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကို ဆောင်တတ်သော dhammaṃ တရားတော်ကို ñatvā သိ၍ vituddhāya အထူးသဖြင့် စင်ကြယ်သော dukkhāya ငြိုငြင်မှုမရှိ ချမ်းသာစွာသော paṭipattiyā အကျင့်ဖြင့် asokaṃ စိုးရိမ်ခြင်းမရှိသော anupāyāsaṃ ဥပါယာသကင်းသော uttamaṃ မြတ်သော sukhaṃ ချမ်းသာတကာတို့ထက် လွန်ကဲသောချမ်းသာဖြစ်သော nibbānaṃ နိဗ္ဗာန်သို့ pāpuṇantu ရောက်ပါစေကုန်သတည်း။ Saddhammo သူတော်ကောင်းတရားသည် ciraṃ ciraṃ kālaṃ ယနေ့မှစ 5000 ရှည်ကြာ ကာလပတ်လုံး tiṭṭhatu တည်ပါစေသတည်း။ Sabbepi အလုံးစုံလျှင်ဖြစ်ကုန်သော pāṇino သတ္တဝါတို့သည် dhamme တရားတော်၌ sagāravā ရိုသေခြင်းကိုင်းညွတ်ခြင်းရှိကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Kālena လုပ်ချိန်ဆောင်ချိန် သင့်တော်လျောက်ပတ်သောအခါ၌ sammā ကောင်းစွာ devo မိုးမင်းသည် passatu ရွာပါစေသတည်း။ Purāṇaṃ ရှေး၌ဖြစ်ကုန်သော surājāno ရေမြေထိန်းကျောင်း မင်းကောင်းမင်းမြတ်တို့သည် pajaṃ သတ္တဝါပေါင်းကို rakkhentu ရထားစောင့်ကုန်၏သို့ tatheva ထိုတူသာလျှင် rājā သိကြား အသုရာ သာသနာစောင့်တတ် သီရိနဟု လေးမြတ်ကိုယ်စားတို့မင်းဖျားသည် attano ကိုယ်တော်၏ pajaṃ ရင်သွေးတော်စစ် သားတော်ချစ်ကို rakkhatu ဤဝစောင့်၏သို့ imaṃ pajaṃ ဤသည့်သတ္တဝါပေါင်းကိုလည်းပဲ dhammena တရားသဖြင့် rakkhatu စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ အမျှအမျှ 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 သူတော်ကောင်းသူမြတ်လောင်းတို့ ပို့သသောမေတ္တာနှင့် ပေးဝေသောကုသိုလ်ကောင်းမှုအလုံးစုံတို့၏ ဖို့ဘာကကို အကျွန်ုပ်ကိုယ်တိုင် အမျှခံယူပါ၏။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ 10000 ရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျားဖျားကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို ဧကန်ဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျားဖျားကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထွတ်ထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဃာတဆိုး နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုန်နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿောနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်း၊ ရခိုင်မြာ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရဒသူရ၊ ဝေပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပတိအစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာပြိတ္တာအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ် တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဲစဲပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantena တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချီဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsave ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဖယ် ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhuhi 500 တိုက်ရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မဏ္ဍာန်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော satthā မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke ကဗိလဝတ္ထုသမိံ သက္ကတိုင်း ကဗိလဝတ္ထုပြည်၌ sāyārabbhe အရိပ်ရေတို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော မဟာဝနေ မဟာအုံတောကြီးတွင်၌ ဝေရံတော် သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် Samantā သော ဒသဟိ သသေဟိ cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် 10000 ကုံသော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာ ဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍၊ sannidhinānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန်မှာ samayo nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayī အမည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် idū မည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေကို ပြည့်စေတတ်သော varaṃ တောင့်တအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabūti devehi သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာ အစရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayakkhattaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမှာ samayo nāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေး သူတော်ကောင်းတို့၊ mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဇယ်ကြပါကုန်စို့။ Hīmavantesarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susu nāgapurakkharā mugatejjitā punname. Cakkavāḷaparissedaṃ bhūmiyā paṭhamajhānikaṃ, dasasaṭṭhīpi valāke nisinne nimite ṭhite. Rāgī nāsaṃ parivāsaṃ dosīnañca vibhāṭakaṃ, mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakānañca culakaṃ. Tuvaṭakkhaṇṭhu sattānaṃ purāpīḷañca buddhīnaṃ, vuttū bhikkhūnamassehi samayaṃ nāma dassana. Nāmakkhāṇena yasevā dhammāpi samayo kathaṃ, kaḷāriṃ tissādīpena nesaṃ pīḷāditopi vā. Tasmā bhīnavaṭṭhānesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ, vottabbaṃ vissaraṃ sotuṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañca mattehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pubbavāsehi satthā jino parivutto. Sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sahassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannidhinnānaṃ devānaṃ yamadesayī. Āyudīghakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsapabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayakkhattaṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave āsuṃ atitānāgataṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ brahmāyeva devatā sannipatitā āsuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ brahmāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero taṃ pasāsati. ယက္ခနင်္ဇာဓိပတိ မဟာရာဇာ ရသတ်သည်သော ဗုဒ္ဓါမိ တဿ ဘဝေါ ဟိဏာ နာမ မဟာဗလာ ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ရသတ်သည်နော မောဒမာနာ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိဝနံ ပုရိမန္တိသံ ဒတရထော ဒက္ခိဏေန ဝိရုလကော ပစ္ဆိမေန ဝိရူပက္ခော ကုဝေရော ဥတ္တရန္တိသံ စတ္တရော တေ မဟာရာဇာ သမန္တာ စတုရော ဒိသာ ဒဒလ္လမာနာ အဋ္ဌန္တု ဝနေ ကာပိလဝတ္ထဝေ တေသံ မာယဝိနော ဒသာ အာဂုံ ဝစနိကာ သထာ မာယာ ကုဋ္ဌိန္ဒု ဝိဋိန္ဒု ဝိတုဇ္ဇ ဝိတုတော သဟ စန္ဒနော ကာမသေထော သာ ဂေ နိဂန္ဓု နိဂန္ဓု သာ ပဏာတော ဩပမညော သာ ဒေဝသုတော သာ မာတလိ စိတ္တသေနော သာ ဂန္ဓဗ္ဗော နလော ရာဇာ ဇနေသဗော အာဂုံ ပိဉ္စသိကော သေဝေါ တိမ္ဗရု သုရိယဝဿသာ ဧတေ သညေ သာ ရာဇာနော ဂန္ဓဗ္ဗာ သဟ ရာဇုဘိ မောဒမာနာ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိဝနံ အထာဂုံ နာဂသာ နာဂဝေသာလ သဟ တစ္ဆကာ ကမ္ဘလဿတရာ အာဂုံ ပါယဂ သဟ ညာတိဘိ ယမုနာ ဒတရထာ သံ အာဂုံ နာဂ ရသတ်သည်နော ဧရာဝဏော မဟာနာဂော သောပါဂ သမိတိဝနံ ယေ နာဂရာဇေ သသာ ဟရန္တိ ဒိဗ္ဗာဒိဇာ ပက္ခိ ဝိသုဒ္ဓစက္ခု ဝိဟာယသာ တေ ဝနမဇ္ဇပတ္တာ စိတ္တရာ သုပန္နာ ဣတိ တေ သ နာမံ အဘယန္တရာ နာဂရာဇာနမတိ သုပန္နာတော ခေမမကာတိ ဗုဒ္ဓော သနာဟိ ဝါစာဟိ ဥပဝေယန္တာ နာဂာ သုပန္နာ သရဏမကန္တု ဗုဒ္ဓံ စိတဝစိရဟတ္ထေန သမုဒ္ဒန္တု ရသိတာ ဘၣ်တရော ဝါသဝသေ သေ ဣဒ္ဓိမန္တော ရသတ်သည်နော ကာလကင်္ဇာ မဟာဘိသမ သုရဌာနဝေဂသာ ဝိပစိတ္တိ သုစိတ္တိ သဗ္ဗာဟရတော နမုဇိသဟ သတ္တင်္ဇာ ဗလိဗုဒ္ဓနံ သဗ္ဗေ ဝေရောဇနာမကာ သန္နရှိတဝါ ဗလိသေနံ ရာဟုဘဒ္ဒမုပဂမုံ သမယောဌာနိ ဘဒ္ဒန္တိ ဘိက္ခုနံ သမိတိဝနံ အာဘောဇ ဒေဝ ပထဝီ တေဇော ဝါယော ဒရာဂမုံ ဝရုဏ ဝါရဏ ဒေဝ သောမောဇ ရသသာ သဟ မေတ္တာ ကရုဏာ ကာယိကာ အာဂုံ ဒေဝ ရသတ်သည်နော ဒသိဋ္ဌိ ဒသရာ ကာယ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ရသတ်သည်နော မောဒမာနာ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိဝနံ ဝန္တု ဒေဝ သဟာလီဇံ အသမ္မာ သာဓုဝေ ယမာ သန္နသုပဏိသ ဒေဝ သန္နမာဂုံ ပုရက္ခတဝါ သုရိယသုပဏိသ ဒေဝ သုရိယမာဂုံ ပုရက္ခတဝါ နက္ခတ္တာနိ ပုရက္ခတဝါ အာဂုံ မန္တဝလာဟကာ ဝသုနံ ဝါသဝော သတ္ထော သက္ကော ပါဂ ပုရိန္ဒတော ဒသိဋ္ဌိ ဒသရာ ကာယ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ရသတ်သည်နော မောဒမာနာ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိဝနံ အထာဂုံ သဟဘူ ဒေဝ ဇလမဂ္ဂိ သိခာရိဝ အရိတ္တကာ ဇ ရောဇာ ဇ ဥမာ ပုဗ္ဗာ နိဗ္ဗာသိနော ဝရုဏ သဟ ဓမ္မာ ဇ ဣဇုဒ ဇ အနေဇကာ သုလျာ ရုဇိရာ အာဂုံ အာဂုံ ဝါသဝနေသိနော ဒသိဋ္ဌိ ဒသရာ ကာယ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ရသတ်သည်နော မောဒမာနာ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိဝနံ သမ္မာနာမ သမ္မာနာ မာနုဿ မာနုသုတ္တမ ခိတ္တာပရောတိကာ အာဂုံ အာဂုံ မနောပရောတိကာ အထာဂုံ ဟရယော ဒေဝ ယေဇ လောဟိတဝါသိနော ပါရဂါ မဟာပါရဂါ အာဂုံ ဒေဝ ရသတ်သည်နော ဒသိဋ္ဌိ ဒသရာ ကာယ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ရသတ်သည်နော မောဒမာနာ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိဝနံ သုက္ခ ကရမ္မာ ရုဏ အာဂုံ ဝေဂနသာ သဟ ဩဒဒ ကဋ္ဋ ပါမောက္ခ အာဂုံ ဒေဝ ဝိစက္ခဏာ သရမတ္တ ဟာရကဇာ မိဿကာ ဇ ရသတ်သည်နော ထနယံ အာဂ ပစ္စုဏော ယောဒိသာ အဘိဝဿတိ ဒသိဋ္ဌိ ဒသရာ ကာယ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣဒ္ဓိမန္တော ဇုတိမန္တော ဝဏ္ဏဝန္တော ရသတ်သည်နော မောဒမာနာ အဘိက္ခမုံ ဘိက္ခုနံ သမိတိဝနံ ခေမိယ တုသိတာ ယာမ ကဋ္ဌကာ ဇ ရသတ်သည်နော လမ္ဘိတကာ လမသိဋ္ဌာ ဇောတိနာမ ဇ အာသဝါ နိမ္မာနရတိနော အာဂုံ အထာဂုံ ပရနိမ္မိတာ ဒသိဋ္ဌိ ဒသရာ ကာယ သဗ္ဗေ နာနတ္တဝဏ္ဏိနော ဣ Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sāyine deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāyassa saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ. Āroccattha yā no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ။ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ။ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavicchodanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ။ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း ဤ ရိပ်သာတွင်း ရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း ဤ ရပ်ကွက်တွင်း ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း ဤ မြို့တွင်း မြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင်း လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရ ဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ ပညာရှိ သူတော်ကောင်းများ အရိယာသူတော်စင်များ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရ ဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူ ခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်အဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာ လာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရ ဗြဟ္မာတို့အား၎င်း လောကစောင့်နတ် သာသနာတော်စောင့်နတ် ဘုရားစေတီစောင့်နတ် သိကြားနတ်မင်း မိုးနတ်မင်း ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရ မမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း ဘဝသံသရာ ဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်း မျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိက ပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌ စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်သူပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓုဟု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ပါကကို ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဖျားပါရာတို့ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာဝေဖျာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ငြိမ်သက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတော်ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā အလုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥစ္စာအားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖျားဖျားမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော်သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂတောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေးလျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာလောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာရိပ်ခန်းဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ anumodantu sabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကိုမြူးသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးကွယ်ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းအလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းအလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမောသာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 ထူရှိသော မဟာပထဝီ မြေကြီးသည် Amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ dagghike ကာလရှည်လျား မိလျော်ညားလည်း ပြောကြားပါစေ သက်သေအရာ၌ ṭhātu အေးရင် ပုခက် အိုးထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထန်ဝင်သာဝဲ တည်လှ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ Sādhu. Jayamaṅgalaṃ. Dvārattaye seniyantu sadevakā, suddhānaṃ nārikassa niyatā tiṇṇassa maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā bhikkhantayārattiyā bhikkhandavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gārayhā esā bhāsi: Bahū devamanussānaṃ maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā suddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Maṅgalasuttaṃ. မင်္ဂလာသုတ်တော်သည် Ārogyaṭṭhāya ရောဂါကင်းခြင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မင်္ဂလာသုတ်ကို ရွတ်ဆို နာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နီည မသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Maṅgalasuttaṃ. မင်္ဂလာသုတ်တော်သည် Maṅgalaṭṭhāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာအဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မင်္ဂလာသုတ်ကို ရွတ်ဆို နာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နီည မသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Maṅgalasuttaṃ. မင်္ဂလာသုတ်တော်သည် Antarāyavinodanatthāya တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ no amhākaṃ မင်္ဂလာသုတ်ကို ရွတ်ဆို နာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နီည မသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ tisaṅkhāpiparissayaṃ, anāgatā me sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpaṭihi me sāyāpūrehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthamakhehi ca apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hesi, mā maṃ hesi dvipādako, mā maṃ catuppado hesi, mā maṃ hesi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, Sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho. Pamāṇavantāni siriṃsapāni āyuvaḍḍhako vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Khandhasuttaṃ ခန္ဓာသုတ် တော်သည် Ārogyatthāya ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ No amhākaṃ ခန္ဓာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Khandhasuttaṃ ခန္ဓာသုတ်တော်သည် Maṅgalatthāya ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အပြားပြားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ No amhākaṃ ခန္ဓာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။ Khandhasuttaṃ ခန္ဓာသုတ်တော်သည် Antarāyavinodanatthāya တွင်းပအန္တရာယ် အသွဲသွဲတို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ No amhākaṃ ခန္ဓာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည် အကျွန်ုပ်တို့နှင့်တကွ ကျေးဇူးရှင်ပေါင်းတို့အား rakkhatu နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေသတည်း။